Apa tikupasirani ena mwa mafunso amene anafunsa atolankhani ku press briefing ya seeded lero lino, ndipo mafunsowa Sylvester Namiwa adawayankha motere. Msonkhano ndo atolankhani sindimafuna kuti ndiyankhule kwambiri, ndikuza kuti mafunso bwalo ndilosegula. This is a press briefing. It is your show. Nonetheless, we are supposed to provide a substance. Allow me to open the floor for questions. We'll go by the same tradition. You'll be identified, then you fire your questions. Thank you so much. Ndi Lloyd Mbwana kuchokera ku Malawi Post. Ndi mafunso atatu. Funso loyamba ndinena kuti akhato ainalika ya wiki omwe anali ndituwa kupita kuyendera project yawo ku Salima. So kunena kwa kuti project afika pa 35%. Okay, now pa 35% inu mukubwera kunena kuti boma liyimitse. Ena kuona ngati kuti amati witch hunting, mukhangati kusaka kwasaka anthu amene mwina ulamuliro uja makhangati kuti amayendera limodzi. Munakhala ndi nthawi yonena kuti inunso mukhale ndi nthawi kukayendera project imeneyi kuti akhato afika potere kuti mpaka mukane kuti pange suspend. Chachiwiri nchonena kuti ndimangofuna ndibwere pa mawano amene munanena kuti mwafuna mupatse upangiri kwa anthu amene adzapanga appoint ma position osiyana-siyana. Taona asankha nduna start, mukaona bwinobwino nduna zimenezi ena kuti kutenga ndi milandu, kutenga ndi mabwalo aku milandu, anthu amene wawa ali ndi milandu yoti akumayankha. Okay, so potengera kuti inu ndi bungwe lonena kuti mufuna kuonetsetsa kuti onse amene akupatsidwa maudindo aboma akhale kuti ali ndi clean sheet, mukutipo bwanji pa anthu amene wawa. Funso la number 3, APM po mmene amachoka ku Blantyre kupita ku Mangochi, anthu anadabwa ndi mmene anayankhulira, umakhanga kuti akuopseza anthu, kuti pali chingayo chonena kuti anthu ali ndi upo kuti akonze zionetsero. Ena kuti kodi sikulawirira kuti adzopseza anthu angokhala mwina 6 days ino asidedi, kutipo bwanji ndi makulinga amene umakhanga akuopseza anthu pamene zinthu zomwe ziso inu nomwe madaya nazo ulamuliro chopita ziko. Ayankhe mafunso amenewa kenaka tizipita kwinako. Tiyambiranso mwapeto mwanena kuti ati amaopseza. Choyambirira chimene tiziwe nchonena kuti dziko la Malawi ndi la democracy, and democracy yo ndimene atipasa kuti lero tikhale ndi ulamuliro wina. Mkatikati mwa democracy mo tili ndi maufulu osiyana-siyana. Ngati mukukumbukira bwino, tsiku limene amalumbira APM adanena kuti Malawi is now free. Komanso mene amayankhula polumbirisa nduna zija adabwereza kunena kuti Malawi has been liberated, and kuti mwina nthawi zambiri Malawi we are always economic of the truth. Nthawi zambiri instead of being objective timakhala subjective. Taziona za anthu oti amaoneka ngati samaopseza, anthu oti amaoneka ngati azibusa, koma zimene amapanga zosusana kwambiri za ubusa. Anthu ena amene amakhala ngati kuti za maufulu akutipasa maufulu opalibe. Ndi APM ndi munthunso ngati mene mulili ndine, nayenso ndi ufulu oyankhula. Ndi zimene anayankhulazo kayankuopseza kasa amaopseza au maganizo anu. Koma ineyo I will tell you sindikubakira. If you want ask spokesperson wa APM yone kuti amathanda uzanji, chifukwa ine si spokesperson wa APM. Koma I can guarantee you kuti tikapanga compare and contrast munali momuno 5 years ya mbusa amene samaopseza, amene amasekerera ndi zimene zimachitika, ndi munthu amene wabwera si mbusa ndi lawyer amene mkuti amaopseza. Zimene zitasira Malawi apereke chigamulo. Nkhani yonena kuti asankha nduna zitatu. Ndina anena press briefing ina mwa APM sanabwiriza kuti pala anthu ena mziko muno akangomva kunena kuti Malawi Post amangodana nayo. So olozivina pamazi paleki Malawi amakuzuzula kuti tira fumbi.
anthu amene alipo ndipo akonzeka koma bwino aka Malawi sopusa Malawians are better judges ndiye anthu ena athamanga kupala mipaliro pa zifukwa zawo zimene akudziwa koma chimene mudziwe nchonena kuti pakutha zonse democracy prevails democracy imene mawina chinthu china it is a prerogative of the president to hire and fire a cabinet minister tipange underline pamene kuti it is his prerogative ife chimene tanena sindanenepo kuti tifuna anthu a clean sheet ife wa clean ndi mulungu aliyense amalakwisa tikamazitenga ife opanda chimo tingozinyenga chabe aliyense ali ndi mavuto koma mavuto timati nkhasako ife kutupanga compare abusa zimene amapanga ndi APM lawyer zimakhala zotani so ifeyo asidedi sinakambepo za clean sheet amene anakambawo mukaafuse pa zifukwa zimene amanenera ndiso mwafuseyo kuti iwonso ndi akilini because amanena kuti he who calls for equity must come with clean hands koma chavuta pa Malawi panopa nchonena kuti pala anthu ena specifically they are designed kunena kuti akabwera mtsogoleri uyu iwo amakhala voko amakumbukira ntchito yawo akabwera uyu amakhala ku holiday amalawi akuvutika so Malawians are better judges za firizo panopa ifeyo tidikira kaye tifuna cabinet yonse koma mapanga bwino funso limene bwana APM kuzera mfunso yete mafuna ndikuuzeni kuti anthu akuvutika chimene anthu amadandaula nawo achakwera nchonena kuti amapita mwakapanga ma push ups pansewu for 5 years siku lililonse amayenda Amalawi sakuzifuna zimenezi chinthu chachiwiri nchonena kuti cabinet anthu akufuna kunja kuno tikupemphera bwana it is prerogative yanu tikulemekeza koma sifuna kuti ipitirire 15 kunena kuti mupulumutse ndalama mugule chimanga anthu azidya anthu asamafe ndi njala so it is your prerogative koma ife tizayankhula pa cabinet akamaliza yonse kuisankha tizayankhula ndithu that much I can guarantee you koma nkhani ya perception because malamulo amanena kuti akamandiganizira akungondiganizira kufikira khoti linene kuti anamiwa taamanga ndi pamene matoya anamiwa anapanga corruption koma ngati anthu akungokuganizira siku tikhulupirira kuti tikanena kuti aliyense oganiziridwa dziko muno asapange kena kalikonse paja mukuziwa kuti ndikuyenda ndi belo kufika pa 31 pa ndikuyeneso ndikachongese kwera 30 ndiye ife kuti anali manga 2021 ndiye nthawi yonse ndikanangokhala ziona zimenezo so awo maganizo awo muzaafuse koma ife za clean sheet sitinanene ndipo sitikupanga nawo koma anthu ena paziko pano akamagwira ntchito moyang'ana ife asidedi sitimayang'ana nkhope nkhani ya yonena kuti akhatu anakuita nani akanena kuti agwira 35% nkhani yabwino pamene tinaponyera Malawi pamene mukanafusa kuti 35% ndalama za misonkho zija zimene tikukhala ife mboni zija magwisa ntchito ndalama zingati ndiye kufuneka umene kupita akaswiri akaone timati scope ya ntchitoyo kunena kuti ngati magwisa ntchito pa 100 kwacha magwisapo 35 kwacha ndiye ndalama zimene mwatengazi ndi kumene magwira kuzigwirizana mayeneka so mwafuse kuti ntchito ikweneka kutha chaka cha mawa mu September kwasala miezi ngati 11 ndiye ntchito imene yasalayo ngati atengako 35% mu miezi 13 ndiyeno miezi 11 yo amaliza nkhani ndona kuti kwachitika phwando they have turned this government to a feast ziyankanena APM zija ndalama akungokawana ndalama zimene amati amangire project akumangira manyumba akumagula nyumba kugumulapo nyumba zonse kumanga zina kutere pamene kwa Malawi akutani amalawi akuvutika ndiyeno zakhala bwino kuti anakuita nani mukaafuse kuti asidede aja kuti pano munene kuti 35% kwa ndalama zake izi ndiyeno kwa salako 65% timaliza miezi 9 zotheka zimene Malawi tifuna kuziwa zimene fankhani ndiye pambala mbanda nkhani ikukuza Malawi madziwo nda Malawi bill yoti tingongole 150 billion inapita ku nyumba ya malamulo soinza kuti palibe so cha personal palibe cha private chimene chichitike pano cha tonse chimene tifuna ife zimene zo transparency osati angokutengana atulangana akangokuuzani PR no and ndifunika umeneko go undercover mukapeza zimene tikuzana kuti njero amatenga kuti mukapeza kuti njero akuitanisa ku Botswana ku South Africa are we serious as a country wa Zodiac ndi mafunso awiri funso la yamba ndimafuna ndidziwe nawo mwanena kuti mwalembera anduna mwanamveka pa makonsenza amene muli nawo okhudzana ndi ntchito ya pamadzi ku Salima timafuna tingodziwa kuti mwina mukulemba mwanu mwauza kuti ayankhe kapena achite izi pofika liti mwina akamatenga action kuti kuyimitsa ntchito ndi kufufuza zonse zichitike mu period yake iti kuti boma lilangoyamba kumene kugwira ntchito komanso funso lachiwiri ndonena kuti anamiwa mabwera pa ma press briefing anthu ngati ochulukirapo mabwera mapatsa matipi akubomako mafotokoza ma allegations amene makhamu kwaona mu ma issues amene makhamu kwaona boma sitikudziwa kuti mukamapereka ndinokhutitsidwa ndi pomwe mukapereka ma tipi anu kapena zovuta kapena zolakwira zimene mwaziona mboma sitikudziwa kuti ndinokhutitsidwa kuti amakhala akuyankhani kapena zimathekadi kapena mangokhala ngati mukuyankhula nokha nkutherapo mpano
zikomo. Malipikira komano the danger ndi funso limeneyo is like munena kuti tapasa anthu a blank check, they should do as it pleases, which is very dangerous for democracy. Chifukwa ndanena kale kuti ndalama zimene amagwiritsa ntchito adindo zimakhala za misonkho za inu ndi ine, ndalama zimene zimafuna zipindulira tonse. Ndiyeno mungoyerekeza kuti ndimabwera kumabwebweta mmene ndikubwebwetera koma zinthu osamayenda ndiye dakhala kuti palibe munthu akubwebweta zikhala motani. The whole reason why we have government, it is to protect the vulnerable and marginalized. Fa anthu ambiri amene ali mtawuni muno tini zambiri zodalira, ena madalira maloya, ena madalira zinyumba zanu zidalizidali, ena madalira mfuti, ena madalira zichani, koma kula anthu ona kuti alibe podalira pena paliponse. Anthu amene ajawo amayeneka kuti ife tiziwayankhulira, and amene wene udazitetezedwa ndi boma ndifaka anthu ona kuti iya tikhale ndi structure tizitchula boma, chifukwa akanapanda boma bwezi tikhala ngati kuchire, the rule of the jungle, it is only the fittest that survives. So ndifake mmandiona ndimabwera kumayankhula, ndiye ndifunseni kuti are you suggesting kunena kuti popeza ndimayankhula ndimangobwebweta sizisintha kanthu ndisiye ndikhale chete? Is that okay? Koma maso tikatere ndiyetu tikhala ngati kuti we are departing from democracy. Pa democracy imanena kuti adindo akhale apa khale osusa boma ndiye pakhale ife as civil society tiziyankhula. So I understand the spirit of your question, yeah? And I'm addressing that. Don't worry my brother, you are comfortable. Everyone now we are free. Tikakhala chete ziko lonongeka paliponse pamene pachitika zoti zikususana ndi section 12 ichi tenekatizima mayankhula. APM ananena kuti tifuna kusinthako ntionena kuti voto limodzi limene ndachakwera inali impunity and arrogance, kumapanga zinthu amalawa kufutika njala, amalawa ali panzere wa mafuta iyo kumadusa pyu ndi convoy makapitisa misonkhano ngati mavuto kulibe. Sindikukhulupirira kuti APM abwerezanso zolakwika zimene zija. Ndiyeno lero funso lanu ndendo tilisunge, funso limene mulisunge muone kuti kodi amwanamveka talembera kalata akhala chete kapena achita act. Ndifaka nani nakoyambira kuti timapangaso tipi bwana APM kuti anthu amene mwasankhewa akhale kuti akonzeka kuwatumikira amalawi, anthu amene akufuna kuti akhale mu comfort zone asakhale anywhere near state authority. Tifuna anthu kuti azitekeseka za mavuto anthu, chifukwa pampando paja alipo kutumikira inu ndi ine, ndalama zimene akugwiritsa ntchito nza inu ndi ine. Ndi chake lero achakwera kulibe, achakwera lo akamira ku state house mucha anakufuna kwambiri, koma achokako chauta amalawi atani awayinga chifukwa chani kunali impunity and arrogance. Ndiyeno boma ili litengerepo phunziro, amanena kuti pamene mzako wapunthwa, pamene pali zenje nzako wagweramo iwe matani umanika kuti udumphe. So mafunso amene ndabwino koma tatenta asunge tiwerengere kuti kati amene ndiyoyamba kulembera kwa minister mboma ili ndiye tione kuti amanamveka apanga chani. Zikafika pona kuti amanamveka kapena ndunazo yamba kukhala chete tialembera sukata APM kuti anyamatanu mwasankhawa akupwetekesani, anyamatanuwa apwetekesa Malawi. Fata ona 5 years yapita cabinet yongokhala chimene mazo cabinet kugawana matumba fetereza taona chimene mazo cabinet kuyenda kusakaza ndalama kwa satira president. I don't think that APM is ready to have this kind of cabinet. Zikomo kwambiri. Ine ndi Comfort Brazils wa TVN Radio maso television. Anamiwa mwina akakuzokhala kwayamba mwina kupangitsa press briefing yokuti ndi Salima Lilongwe water supply. Mafana ntadziwa kuti kodi mwina nthawi yonseyi mwina munali kuti mwina simachititsa uma press briefing potsindikira kuti inu mwina pakakhala pena pakulakwika timakudziwani ndi zimenezi kuti mayankhula. Nanga nthawi yonseyi mwina munali kuti kufika pamene akunena pano kuti mwina ayipa 35% ya ntchito yawo, ndipo inu kunena kwanu kafukufuku kwanu mwanena kuti mwina ntchito imeneyi amaliza by next year. So mafana ntadziwa kuti kodi mwina inu nthawi yonseyi mwina munali kutiko kumabwera pano patsopano kuti ntchito sizikuyenda bwino kulikatangale ndizi komanso mwina ntchito imene munazo kuti ayimitse muona kuti izi mwina sizikhudzabe moyo ya Malawi makamaka adera la Kulilongwe ndi madera ena ozungulira pa nkhani yokhudza ndi madzi. Zikomo kwambiri. Muchitata chija tanena tinapanga dedicate paragraph yonse ya mtunthu kunena kuti mmene tikupempha kuti ayimise sikutirana kuti ayithese ayi. Chizungu chake chimene kuti they should suspend kapena halt tingofufuzako kuti kodi ngongolezi zijamuna kamnena ku parliament kuja 150 billion yagwira ntchito bwanji. Ndeti thokoze bwana Lloyd Mbwana atiunikira kuti ati agwira ko 35% you against what chimene tifuna ife chimenecho sitikudana ndi project. Ndinena pano Mulilongwe maza akuvuta
ndiye munthu amene amayankhulira Malawi ovutika amene sangathe kuyankhula pawo ngati ine singabwere panene kuti iyayi misani project imene musatipase madzi paja timanena kuti madzi ndi moyo. Inenso mutu wanga umagwira ntchito ko basi sikuti ndinapenga ayi ndiye singabwere pano kunena kuti iyayi anthu akulilongwe safunika madzi. Inenso ndimakhala mulilongwe momwe muno kusalima kula abale anga kudowanso kula abale anga kuposera pamene tonse ndi Amalawi choncho zabwino zonse zikuyeneka ndithu tizizikondwera tizinyadira. Koma dziko la Malawi ndi dziko la democracy malinga ndi gawo 12 la malamulo akulu chilichonse mafuna muzipanga poyera makamaka ano mukachulapo Amalawi fa ngati mwatenga chinthu kungochilowesa mu nyumba ya malamulo chimenecho chasiya kukhala cha simplex chichola chasiya kukhala cha anamiwa sichikhalanso cha mwanamveka chikhala cha Amalawi wonse. Ndiyeno tabwera pano osati tikudana ndi nkhani ya madzi. Nkhani ndi madzi yofunikira kwambiri ndinakale kuti pano pa mulilongwe muno madzi so akuvuta tikanakonda project imene ikanatha ulomawa Amalawi tikufuna madzi koma ndalamazo tiziona kuti zikugwira ntchito yanji. Chinthu chachiwiri mukufunsa kuti anamiwa nthawi yonse mulali kuti ntchito yenda igwira chaka chinocho cha 6 ngasala cha 7 Kuyamba ngati mwina kaliko mundikumbusa kukumana ndifunso ngati imene kuti nthawi yonse mulali kuti nalimo muno koma chilichonse chimakhala ndi nthawi ndifa yake ku Zodiac kandi ku Times calculation mumakhala ndi ma special reports ma investigative kusonyeza kuti zinakudusani pena pache zimatheka kuti anthu anapita ndauza alwedi bwana Malawi Post kuti auza kuti 35% ndiye ndauza kuti mukanafunsa kuti 35% at what cost ndiye akapita lwedi bwana sikuti akamuza kuti uwe unabwera siku jalapo siku chifukwa chani sunafunsa siku mwe satero akatende ndi kuti chipo chimene akubisa. This is an open democratic society where transparency and accountability ought to be the order of the day. So it's neither here nor there kuti kaya tikanafunsa zulu kaya zana tikanafunsabe. Mwina ndi lapanga trigger fusuna ndapanga kuti witch hunting. Ndapanga addressment witch hunting. The whole reason why tili ndi malamulo the whole reason why umakala job description and terms of reference ndiona kuti to keep you in check. Ndibwereze pamene chifukwa chimene chonse chimene akakulembera ntchito amakuuza ntchito yako amafuna kuti pamawa musakolani. Ndiye munthu umadziwa kuti salary yanga ndi iyi iwe nkumatenga ndalama zina kumaonjezerapo anthu ena akanena kuti munaonjezerapo ndalama iyi pa salary yanu anamiwa is not witch hunting. Ndibwereze pamene ndifaka tupeza kuti munthu usanavomere public office usanavomere kwatumikira Malawi uyambeka iwaziyeza ngati zala zako zili zitali chonde stay away from public office. Ngati ukuza kuti you have got high affinity for looting and plunder you should stay away from public office because Amalawi azakufusa fuso and Amalawi makufusa fuso isamakana kanelo witch hunting. Ndifaka kama nena kuti ku buku la miyambo amanena kuti oyipa amataweka ngakhala sanatani asakuthamangisidwa. Atabwera muno wa polisi chimene chichitike ma detective aliyese amene akuzoa kuti mtumba mwake andika ndikina kake kolesedwa atulukira khomoyo. Chifukwa chani weka ukudziwa. Ndiyeno ife ngati tabwera pano ndikumapanga call for transparency and accountability isakhale nkhani ya witch hunting. Chifukwa mmene amakupasa ntchitoyo umadziwa kunali ma terms of reference amene akupasidwa ntchitonso pano adziwe kuti he should read and understand the terms of reference and what is expected from him or her. Cholinga kuti mama ndikazamufusa asine kuti anamiwa kulimbana nane ndikupera kuti ndakuyankhani. Chifukwa cha nthawi we don't have all the time on earth mwina titenge funso lomaliza kwina kucha kukhala 1-on-1 koma ndisindike pano kuti sitikuzemba funso lomaliza chifukwa cha nthawi. Ndikukhulupirira kuti mafunso atha ndikukhulupirira makomunidziwa alibe choti aonjezere fatabwera pano kale ndingosindika kunena kuti muziko muno muli malamulo amene zaka 5 zapitazi amagwira ntchito moyang'ana nkhope sitikuyembeza kuti malamulo panopa azigwira ntchito moyang'ana nkhope. Aliyense amene akugwira ndalama imene ndalamayo kuti ibwere inazera ku nyumba ya malamulo kapena inazera ku MRA ameneyo akamagwisa ntchito ndalama ya Malawi ayembekezere kuti azafusidwa mafunso. Lero mafunso alunjika kwa onabu mwanamveka kunena kuti ayimise ntchito za Salima Lilongota company kufufuzidwe amene aononga ndalama kumeneko akuyena kuti ayankhe mlandu. Chinthu china chonena kuti pomaliza Amalawi akuyembeza kuti ndalama zawo zimene zabedwa ndalama zozibwerera mopanda fee kapena favor. We should not allow to create the untouchables. Thank you very much for your kind attention. Tinayamba ndi pemphero mundilole kuti ndipemphe wozipereka aseke zonse ndi pemphero zikomo kwambiri.
mwakhala nafe mwatitsogolera tikupemphera kuti mulungu mupitirira kukhala nafe pamenenso tikhala tikugwira ntchito zathu zosiyanasiyana mu tsikuli mukhale nafe. Pitirizani kudalitsa dziko lathu la Malawi mu dzina la Yesu Khristu tapemphera, amen. kumeneko kunali kuyankhula kwa mkulu wa bungwe la SEDED amene wanda Sylvester Namiwa omwe anabwera ndi nkhani zokhudzana ndiko Salima Lilonge waterway or water supply project. Aonera kuti kumeneko kuli zinthu zina zimene malinga ndiwo akuti sizikuyenda bwino, ndiye alembera nduna ya zachuma yatsopano a Joseph Mwanamvekha kuti akonze ayimitse maka ntchito kumeneko komanso achiteka fukufuku pamomwe ntchito zakhala zikuyendera, akambapo nkhani yokuti akuti kumeneko chuma sichikumayendetsedwa bwino, akuti kulembana ntchito sikukuyenda bwino, ata Malawi sakupatsidwa ntchito zomwe akuyenera kupatsidwa. So awo ndi maganizo akuluakulu a bungwe limeneli la SEDED. Inunso ngati muli ndi zochitika tipezeni tikulutsirani ndithu. Ine ndi Imon Pilingo.